Vannoi muntin gamtin a um kan lam mipite ho jouse, ahung lhung ding Christmas le kumthah kimanchahna ding ho ban neichan ana ve lhau hite. Tukum a hi koimacha malcha me goi louva koma ho malcha me nai na um thei lou diu. Chukit le metam, nai du jousen metam hin kipo vo, kihou in ko are vo kipo diu ahi. In na hi vo. Hall in kisa ding hin koimachan nang lah, aboh lah, apuh lah thei a, cho tabang lah a khu na man thei lou diu ahi. Chule koimachan sahon hon jong sa thim a khat a na kiguhdoh lou diu, kitup tah a na hon diu. Chule tuchung Christmas a hi vohsa le bongsa hung kihon ding hin, chule hi vohsa nelou hon jong vohsa na neh diu, bongsa nelou hon jong bongsa na neh diu ahi. Akihon lou beh ngakeng ti, hol ti hon nan bol lou hel diu ahi, ti chu kan hetsah kit ahi. Chule na het diu khat chu, koi tabang bu pul ahile mi koma lhunggu um a le chu na bol talou diu ahi. Na bonchauvin Christmas Eve!